Conna fís anseo má gáil spáintí cechi le cúpa gníomhacht de dionga le gasúir a gúsáid hábhaid ó le fáil timp le tí. Leis i tionscadal seo i dionga tastó na hábhair seo wet. Tastó cáirt chláir I mínta lár papar leras nó papar héiste, síolta a hangas le na héanachaid, srang nó rópa, péidir mitógaid, agus im chrona. I chéad chéim, chuir an im chrona in an cáirt chláir. Dar na céim, brú síos an cáirt chláir ar na síolta ans go gnámó siad. An sríú céim, chuid píosa an srang riad an cáirt chláir agus an ispe muid ná na cheangailt go chrán.